Oro o Japan ni borok rok phaijak, wani research khlaijak, aboni bagwi bo wa sogwi, wani hangar Japan o tlangnani bagwi borok Tripura no choose khlaikha. JICA ba Indo German ni je project rok, borok oro phaijak, bini bumung khai Ikuku, bini bumung khai Ayatku, hinkhe bongni project director tongo Agartala o. Hinkhe borok omtwi khlai thapa o hor sogwi, yang 4 foot, 4 foot khlai borok hor khlaiwi, wa sogwi, o wano twi luwi, kaisa ha bai cover khlaiwi, borok hangar no borok tlangnai Japan o. Omtwi khlai Tripura o borok choose khlaikha, aboni bagwi no i project borok kotor twi phai tongo. I aboni bagwi chini borok je wa pusinai rok, je wa kainai rok, wano dongso ta khlai di, wani chini borok sudu hangar ya. Borok taibo tlangnai, wani manwi, wani bibhinno je samung khlaimani aborokno tlangnai, wano taibo develop khlainai. Borok phai khub khusi wngkha je different variety wa kotor kotor nugo. Bongni aro abdi wa kotor kwrwi phung. Wanal, wathwi, borak, wasur, wamlang nugwi borok khub tongthokjakha. Aboni bagwi i project ni bisingtwi khlai Tripura ni borok rokno, bolong bisingni tongnai rokno rang kharinani o project phwrwngnani phaio. Aboni bisingo o hangar khai borok Japan o tlang thanai. Hinkhe borok o thapla ni simi borok saban khlainani, o dish wash khlainani, manwi sunani, hinkhe anti dandruff bokhorok sunani, chini borok rok ageo chakhwi bai bokhorok suma hai, bongni aroni technology bai taisa swnamwi, obo hai khlai develop khlaina bagwi borok phaio. Aboni bagwi i project no borok chwngno klang thangkha, klang thangnai, boni director tongo, borok kaisa kaisa research khlai tongo, designing khlainai borok. Aboni bagwino chwng borokno welcome khlaio, chwng bono hambai rio, lamsogo. Aboni bagwino Ikuku khai mainly bo mai waisa borkha kai tin bar no ranai jat, waisa borkha kai tai borna nangya tin bar mai harvesting khlai manda rai manai jat khlai bo research khlaijak. Aboni bagwino bo tabuk kok sanai English bai Japanese bai khlai bo tabuk kok sanai Ikuku.